Pini Kopili a constituency along jasemet pet dak Langmeti along Cheroktok Amei anparta pini ilitum kaprek asong pen labangso asong nangkachepakdun labangso amei kedengpon along mei charipon mei Hemphu kehai pen dak nangkachetongdun Tiripi ameiphu kehai J I Kathar pen chenglo Vice President Jessica Milikpi kehaipi, anparta Organizing Secretary Kursing Timung kehai, pen Women Wing a Secretary kehaipi Kaku Rongpipi pen chenglo, dak Vothatlangso ADC along ameiphu kehai Bikram Hanse, anparta dak nelitum ingni raprap kethe keding kedo-an, pen dak nangkachetongdun a PS team pen nangkachetongdun a President, a Secretary, anparta rong asar kedo-an, riso basa kedo-an, pen dak mepi mepo phurun riso nimso akemangthar kedo-an aphan lam etheve jaije aphan neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. আৰু লগতে গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ পৰা অহা লোকসকলক মই চালাম জ্ঞাপন দিছোঁ। Lasi neli ahin pen chengponphitpo, kechengsi alam neli thanpon kangtung ke non alom jasemet ilitum ning kekang ning kepungpik ning alam ke lake ilitum si kachesong paphrang sita kelong abang komatne halaso alamthe abang ilitum ning kangthek ni. 2016 aningkan pen ilitum chesonglo, Diphu rongsopi along riso atum pini ta lampar le chethan kali, dak rongbong angbong itum chethan. Ape ave ri ave pen kachesong, Diphu rongsopi along kachesong akemang kopilo. Karbi Anglong arlo kona mana aso kedo-an atum aphan voter list pen amen ingthan-et nangji, longle apota ingthan-et nangji, voreng avarsai ingthan-et nangji, beha bepar paklem longledet nangji. Ha Dongkamukam Thongnokbe Bey akumlin avaikang along haladak riso atum akengphu pen karkum pavaikang chen, halabangso ahut kachesong kopilo, laso kachesong ke mohet pen neli kipupo, laso voter list along pen Karbi Anglong arlo kona mana aso kedo-an atum aphan amen ingthan nangji pusi itum chesonglo. Laso apotsi ha Guwahati High Court along ta case pidamlo, itum chedandamlo. Case chedandam pen haladak ke haidamdetlo. Don marli atum, nanglitum kamatha asap nangpangno gunchek non. Phang-ok ke phang-ok, luklang ulang. Seta kamatha asap so pu apor chipi nangpangno gunchek chek non. Hadak court along case kipidam pulotangte amutpi abang ke lake rong along ta kachingsai pulotangte lake kachetonte hini dopo. Arvi atum si chok ma, ar-e atum si chok ma, kachingsai adim lo kachingsai pulote kali ma kalang di. Ha court along ta kachingsai pulote lalo. Komat atum lo kachok, komat atum lo chokche. Ilitum kachesong atum abang pulo, voter list along pen kona aso amen ingthan nangpo. Non kacharibom Tuliram Ronghang akehai pen alangtum a-team abang pulo kali. Konatlo ketok ingthan nangpo ke, ingthan nangpo kave. Laso a-case aningkan ningkan chedanlo, ha padu ke nangkacharlin ke ilitum nangcharlinlo, a-case ke ilitum haidetlo. High Court pen lamrai pilo, lamrai kipi lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chiklo jon thom angbong pen aron akimi selam thusi, dak voter list selam nangpo pulo. Voter list selamsi kona mana aso amen ingthan nangpo. Seta council asor pulo chiklo jon thom angbong itum klem un-e, chiklo jon throk apor nangpi nangji pu. Non ke chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta kepeng sulu ne pine non abang ke, a voter list ta theklonglelo, aron akimi ta theklonglelo, thangta avedetlo. Parnisi het Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma atum a cabinet atum kachingvai, a minister atum pen ingni pen kachingvai thu kacheparai thu abang kopilo, ha Upper Assam, ha Sibsagar along lam kedo atum, Lakhimpur along lam kedo atum, Moran lapen Motok akhei atum ta a council do. Halaso a council along abang ke, Moran atum a council along abang ke, Moran pen akaprek akhei atum abang ke dak ke vote abang pidun longlelo. Lapen hala Motok pu atum dolang, halatum a council along ta Motok pu akhei atum pen akaprek atum an ke vote pi longlelo pu lamrai pi-etlo. Seta halatum ke lale lahanghe, chesongse, kachesong abang ke ilitum kepeng kipi komatne aphan. Halatum aphan pidet pu apot itum chepatindun athai ave. Seta la kachesong bek atum, Ang-i kibu vek atum, apor kanahok vek atum, kachesong along areng ahut chipeso vek atum aphan alam abang ajidordedet. Anke halabangso a Chief Minister, halabangso a CEM aphansi pini Karbi Anglong arat atum abang kohu ardak bom alang, patebok bom alang, pulotangte lake neli lampar le pu kali, lake kanghu aphan poho karbak pen pek le ton marli atum lake. Neli pupo, Rongbong along komane chonghudetlo, chainong chonghudetlo, la chainong chonghudet abangphu aphan rong isi chingrumpet si poho karbak pute chonghubompo lake. Chonghubompo. Kalima kalang. Si neli lake kapangbar pu alam kali, muthe neli kachini aphansi alam kapinpur chotlo. Lasi neli kiputang abang abangke ilitum akemang nangkapapleng pipe atum, nangkachongthui atum aphan itum poho ardak bom pulote lake nangchongthui bompo ton marli atum lake. Oso alom patheri pu Karbi atum sarlamthe pilo puke. Oso alom patheri puke inghonri pu aphan kali. Muthe kechokche kelele ahut abang ta ardet honghok ra inghonri pu abang. Komatne bang aphan ington un serlo tangte lake inghonlo laso oso aphan ke. Thanvek nangpo lake. Lasi lason thotlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat aphan akemang, rat akemang papleng pipe ta itum inghonbom anung ardet hop hop. Poho pidambom pulotangte rat akemang ke mentun ne ta pleng nelo lake. Athe hala kachari anghoi along kedo abangke lason si mathaderpo lake. Ne klemkle sita rat ke nephan poho ardak bom gente. Rat nephan ning nang-o-edet. Konatlo PGR alongle along pen dak laso Kopili atum alongle along pen kosonlo dak pen katharle lang ke. Kosonlo katharle lang ke pini ke Karbi Anglong adang pi pen to mo avote abangke pi pone, pipe pone la abang chinidetlo. Seta adung damsi poho karbak dambomlo. Te hala kachematha pini dak Langchithing along ta dunbom poho ardak dunbom pulotangte lalo chemathapo abangke. Pu alom lam arat atum anta ne dak Kheroni along pen a Bihari atum aphan ne phrungphledet sita nephan aning nang-oi-e lang pusi chemathabompo. Lahelo, amut pi alam abangke. Lasi alom pathenolo, rat akemang kapaplengple atum aphan abangke alom pathenolo don marli atum, laso alam abang ilitum kamatha parnuk nangji. Lasi 100 2 ajoine, 500 ajoine, lake nini nithom chodet jutvet laphan ajoine ke edet chepangbo nangne, elongri chepangbo nangne, osomar akai pangbo nangne, ilitum akai chepangbo nangne don marli atum. Nangli dun pen reng-i phlupji, nangli kai isi matha jok phlotpo, nangli ke rengpo, nangli osomar ta rengpo pu ason neli nangpudun thai ave. Pini poho kacharbak dun, BJP poho kacharbak dun atum an komat abangphulo kerengdun phoma abang do ke. Chongda jok phlotlo ma, sok e jok phlotlo ma, hajira dun jok phlotlo ma, kali mati. Nangkacheklem thu nang kai ateng. Te la thelak lak pulote itum chesong nang. Edet chepangtang lang, chepangtang nang, longri chepangtang nang. Pini ilitum kachesong ke mo non phisung pingning, chepasung pingning pu aphan le kachesong kalilo. Ilitum kachesong ta epok do pu ke chini-etlo. Jok ta apok dolo. Laso kecholongji aphansi itum ta chesonglo. Halatum pen akacheprek ke lahelo. Halatum akachesong abangke akhai langlelo. Nang ha Bihar pen le vangnon, UP pen le vangnon, ha Kerala pen le vangnon, nang nohok pen le vang sita dak Karbi Anglong along nang avoter a-list along amen dolote nang ta vathai che-en dunnon. Hala abang latum langlelo. Laso apotsi muhet adang ingni phrong nangchethanlo. Ingni phrong isi atomo chethanlo, hala Karbi sarsar atum laso atomo aphan chethan than mati. Kachepatu thekthe atomo. Ahok alam chethandet. Hala komatne abangke apo aphan ridamlo. Kiripo kinepdampo. Amatsi ahem damlo amat arju damlo. Hala apo abang ta sopo chethanlo mo jokle nangri sita ne bang ave pule thandunlo de pulo. Amatsi ridamlo. Nang nangpo ke pu. Abang ave pu. Amat la kiridam abang ta ihin ihin lang ma hala pu ingtong theklong ma lapu ta langdinglo. Ma hala asopo abang ingtong along ta ave pu. Amat ingtong along ridam dokok lapu abang. Alamthe pale dam nangtum abang lalo, hala CEM abang nini thom aphrang, dak Karbi Anglong akhi, Karbi Anglong asok atangka komat arideng si kapadam ma, halaso abangke alangli methang si thandetlo. ingtong alongsi do pu than ateng lo jo. Kopilo pu abangke, non alom alam ajahak atum abang CEM aphan jonglo, Karbi Anglong arlo a-contract la alakh alakh akuti kuti kedo-an ke la CEM atum hem isi adon aram atumsi klem-etlo pusi jonglo. Amat alangli abang chethakdunlo, kali. Nelitum le klem-et kali. Halaso pen halaso tovar angbong, kuti 200 komatlo selam ke, Anand Sharma. Halaso tovar pen halapu atovar an komatlo selam ke, pini komane Gautam Construction. Halaso tovar pen halapu komatlo selam ke, komane Deka pu amat amen en thailo, Karbi amen ke inut avedetlo. Kuti 200, kuti 100, kuti 50 pu amen en thai ma Karbi amen ke inut avethudet. Komatne Sharma, komatne Deka, komatne Gautam pu an amat labang ke aphan pithai. Te lahelo angthek lo jo, lahelo angthek lo. Konatsi kedukdedet lang, kuti 200, kuti 1 along lakh 100 do don marli atum. Kuti 1 along lakh 100 do, nonke kuti loksi isi le 200 akuti si ha komatne aphansi pidet pulote ilitum konatlo kerengji athai dolang ke. Lahelo don atum akacheprek ke, mo ilitum nangcharilo pulotangte lahai a-contract akethe kethe kedo-an aso kedo-an abangke bang aphan ke pinolo pu akamatha atum helo. Neli kamatha ateng ke, non la ajahak atum kachingbedun atum kamatha angkur chesak pamemelang pusi neli matha. He, APHLC ke komatlo, kopilo pu abang chini pamemelang. Si neli kethan nangtum abang lahelo, APHLC ke isi akamatha. Nangli a-membership endunde sita, chingkidunde sita, nangli arjap lunlo, nangli kamatha kekroi abangke, o lake Karbi Anglong. Karbi Anglong pulotangte ladak ke longle phelang pen kechenglo, kopima avarsai kedo-an ta lake ilitum apharman lo, ha bang kona mana aso aphan ke pikertanglo pu kamathalote lahelo APHLC lo. Lahelo APHLC lo. Neli pen chingki nanglang, komatne pen chingki nanglang pu alam avelo. La kekroilo pulotangte APHLC lo. Sita nangli kedo ke APHLC alongsi kedo. Sita kekroi abangke kalilo, lahai abang ilitum aphanta pimelo, longle ke pulote lake kalilo. Lake APHLC a-member le dengdunlo sita lake kalilo.